Uqduq tanq-awr dawqshawq puq ma lawr de. Aqkaq-eu zaq, Aqkaq radio narhaq-eu yawqghaq nav-eu luf-ur dawqcawq puq ma. Iqnan Aqkaqzaq Taiq mirkhanq-anr jawr-eu maqaer, Laqbuiq mirkhanq, Manq mirkhanq, Lav mirkhanq, Vietnam mirkhanq jawr maqaer, nawmaf-anr khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-euq guiqlanq nawmaf khoertav keuvluf-ur laer ngar jan ma lawr de. Iqnan khawfni Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu dawqkawq aqdirmaf tiqkawv lof-aer par dzawgeuf lar kar-eu. Aqjeq garkawv nae taf-aer nae dzawgeuf nga aernar, iqnan-aq uqduq tanqnymr arlawr de. Khoermirnae, uqduq tanqnymr garkawv nae taf-aer nae aqdirmaf tiqkawv lof dzawgeuf ma. Uqduq tanqnymr aernar khawfni aqdirmaf yawqha navluf khawf siqnya taef arlawr de. Taiq meuq lafkhoer dzaeq uqduq tanqnymr aernar, Aqkaq jawrgar nar uqduq tanqnymr ghawqmya nymr jav-awr nae ghawqmya gar jav mae lawr de. Khoermirnae, iqnan uqduq tanqnymr laer nar aqdirmaf aqgeujeq laer noeqmawr nya arlawr. Uqduq tanqnymr laer aernar, Miqyaer-anr jasheuq-eu duq, Miqyaer-anr, Miqyaer-eu jawrduq mae. Maqngeur taf nar, Miqyaer yawzeu baw duq, yawmuiq yawshawr paertsanr tiqtsanr mae laer aqdirmaf lof noeq mae lawr de. Tsaq mae aqyuif nyir deuq-or. Khoernav maqshir tiqdeuq navnav aer-eu uqduq tanqnymr lafkhoer nar, heujeq maqngaeq khmq-a ler, heujeq maqmr khmq-a ler, heujeq maqya janr-a ler laer khawfni tiqghaq nav uqduq tanqnymr lafkhoer yawzeu taq-awr nae taqhuiq taqmanr naeq mae lawr de. Heu khawf tsaq mae de aqyuif nyir-or. Tov mar-iq, iqnan hawlar kar-eu uqduq tanqnymr laer aer taf nar, iqnan ardanq bae ngae nae aqmyan nae javlar-awr nae, iqnan aqdirmaf nae aqjox lof-aer taf nga laer tiqpov hawlar kar-eu arlawr de. Uqduq tanqnymr Miqyaer nae jir-eu duq, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu duq pyeuf mae. Aerkhawfni ardanq bae ngae aqdirmaf Jarlif yawoer canr bae tiqpov par haw khof ler kar-euq bar aqjeq nga laer lawr de. Ardanq bae ngae nae Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae Aqda-anr Erwa bae ngae nae khoerngae lafkhoer uqduq tanqnymr maqjav siq arlawr de. Aerkhawfni Aqda Miqyaer aqyawf Aqda-anr Erwa-anr ngaeqcawq le-euq mae de. Khoergar nar, aqyawf teu taef maqngeur-eu, Noraq-anr khawf dawq ngaeqcawq le-euq mae. Aqbyaqhaq-anr khawf dawq ngaeqcawq naeq le-eu mae de. Khoermirnae, khoer taef maqngeur Morseq maf-anr khawfni khoerngae aryaq lafkhoer nar Miqyaer oe-awr nae dawq ngaeqcawq le-euq mae arlawr de. Khoerngae yaq lafkhoer kharngeur-eu ghaq Aqda Miqyaer nae dawq ya ngaeqcawq nae kharngeur-aq Miqyaer nae dawqpae jawr nae jawrnya-eu jeq maqngeur arlawr de. Aerkhawfni Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq mae lor nar gaq-eu mae. Mirnae Morseq bae Aqda Miqyaer dawq bif-euq mae arlawr de. Ghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae Irjirtuv mirkhanq-anr jawrgar sheuqdov laf-aer-awq laer dawq bifnaeq-eu mae. Khoermirnae heu ngae yaq lafkhoer khawfni Morseq Aqda Miqyaer dawq yagaq le-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geuf geur jawr-eu shaq gar Kaqnaq mirkhanq-anr Aqda Miqyaer nae aertaq-euq mirkhanq-anr bae yasheuq keuvlef-eu mae arlawr de. Khoermirnae heu ngae yaq lafkhoer khawfni aryaq lafkhoer aqyawfmaf can ngae, Aqda Miqyaer-euq daefjeq daefkawv hawr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu nuima tsaq-eu jeq Irsaqleqlav tsawrhaq bimr mawf mirnae, Aqda Miqyaer dawq bifnaeq-eu mae. De heu ngae lafkhoer khawf Morseq tiqghaq taef-aer Sirnav gawqjawq le-awr nae Aqda Miqyaer dawq ngaeqcawq ler jeq yapyeuf-eu mae de. Aryaq yaq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf Kaqnaq mirkhanq ir-eu khoer, aqyawfmaf nymr pawr pawr-aer lof-aer tiqgar aqcuiv aqcuiv pawr pawr ya can-eu mae. Khoermirnae aqyawfmaf gharduq nar, zifdan ni-eu nymr lof-aer aqdirmaf lof-aer zifdan ni heugar taef jawr ma de. Ngar laer tov-aer maqjav lawr de. Khoermirnae aqyawfmaf nymr lafkhoer saef-awr lof-aer taef-aer ghawv ghawv-aer tov ya can-eu mae de. Heu ngae yaq lafkhoer khawfni Aqda Miqyaer Morseq nae taef-aer ngaeqcawq maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq nae gaq-eu baqdanae aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq bae dawq bif-eu mae lawr de. Iqnan dov-ir sanqbof yawhuiq 25 yawnyir 8 lafkhoer Aqda Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawq lof bif-euq mae. Dov-ir sanqbof yawhuiq 25 yawnyir 8 lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq naeq-aer ngar jawr-eu gharduq, ngaq-euq gharduq muiq-eu shawr-eu saefghawv tiq ghawv aqyawfmaf ya tsov mae. Khoermirnae, aqyawfmaf naq-awr nae yaf-aer ngae tiqjawr Aqda Miqyaer nae dawq bifnaeq lof-aer aqyawfmaf lafkhoer saqpar muiq-eu shawr-eu saefghawv aer khoer, saqpar nae janr taq-euq saefghawv tiq ghawv tsov-awr nae, aqyawfmaf khoergar lafkhoer Miqyaer nae jir-eu duq khawf pyeuf-eu mae. Mirnae heu ngae lafkhoer Miqyaer aqyawfmaf nae zafkale ngae aqgeu jeq nae siqlar mawrlar nga aernar, mqdmr hawdzeur zafkale nae heu ngae lafkhoer Miqyaer aqyawfmaf nae jawrle nga laer siqnya gharduq Irsaqleqlav tsawrhaq khawf nae heupaw tiqpyawr nae yawzeu baw jeq pyeuf-eu mae de. Khoermirnae heu-aq, yur parnya gharduq saqpar saefghawv lof-aer tiqkhaeq pyeuf-eu taef mae arlawr de. Heugar nae dzeur-anr nae taf nar de, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq zifdan ni ghae-eu mirkhanq-anr yajawr-ir ngae, irkeuv ngae lafkhoer Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqyawfmaf ya ir ngae, heu ngae lafkhoer nar aqyawfmaf pawr pawr maqpaer ya shaq-euq mae. Khoermirnae heu ngae lafkhoer aqyawfmaf zifdan ni yajawr ngae lafkhoer sanqpaq Daqbir aqyawf uqduq tanqnymr tsov mawf-eu nya laer heulof noeq ler mae. Aqyawf-aq zifdan ni jawrgar nae-aq, Miqyaer uqduq tanqnymr tsov nae zifdan ni bijav ma laer aqyawf heulof noeq mae. Aerkhawf ni, Aqda Miqyaer-anr aqyawf-anr bae maqbi tsov-a lawr de. Aqyawf aqli sanqpaq Sawrlavmoq-anr bae uqduq tanqnymr-eu siqya tsov mae laer dawqtawv bif mae. Khoermirnae, 2 Saqmeuqlav yawhuiq 7 yawnyir 13 lafkhoer, Aqda Miqyaer nae Sanqpaq Daqbir lof-aer naeq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq gharduq uqduq tanqnymr ya tsov-eu ghaq pyeuf-awr, aqyawf-euq dzoeqdzaq zifni ngar cawba naeq ma de. Khoermirnae, Sanqpaq Sawrlaqmoq uqduq tanqnymr heu nymr lafkhoer tsov ghaq mae. Khoermirnae, aqjeq nae tsov nga aernar, uqshoe saqpar saefghawv nar, saqpar nae tsov-eu taef mae. Yurpar nya. Aqnymr sharpov nar, aqyawf yawrzif-eu khaqlo hawr nae yawmuiq-eu darkhawq nae tsov-awr, lafkhoer shuir saer nae lavmuiq-euq mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr nae Sanqpaq Sawrlaqmoq Aqda Miqyaer uqduq tanqnymr heusiq lafkhoer, Miqyaer nae jaceuq-awr nae Miqyaer uqduq yatanq-eu mae arlawr de. Aerkhawf ni iqnan par ghawrlar khar-eu iqnyir deuq-or, iqnan Jarlif yawshuif lafkhoer aqjeq laer par boftaq-euq nga aernar, 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 19-awr nae 20 khoer keuvni laer boftaq mae lawr de. Nawmaf-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae bif lef-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae laer maqsiq nya te lor. Khoeruqtaf, nawmaf, nawmaf-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq mae. Yawnyir 20 lafkhoer arlawr de. Miqyaer nae arpoeq bif-awr zeur tsaev ghaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Wow, laqkhaq arnavni tserlar paq-aer nga lawr de. Iqnan aqdirmaf-euq ghawrmawr heu Aqda Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuflar-awr, Yawsanr Miqyaer jawrduq pyeuflar-eu mae jeq nyir deuq de. Dzeurlar ngae, uqduq tanqnymr maqjav arlawr de. Aqdam-anr Erva zir-anr bae Miqyaer dawq oe-awr nae ngaeqshawq le mae. Aerkhawf tiq ghaq lafkhoer maqzif ni-euq yurpar nya-eu yurpyawr nya-eu muiq-eu shawr-eu saqpar saefghawv Aqda Miqyaer bitsov-eu mae. Kar nar, Sanqpaq Sawrlaqmoq zir-anr Aqda Miqyaer uqduq tanqnymr khaqlo nae bitsov-eu mae. Aerkhawf ni heuzir heuyamq lafkhoer iqnan aqdirmaf-euq mawrdo uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Tawvma-iq, aqdirmaf mawrdo uqduq tanqnymr pyeuf-eu taf nar, aqdirmaf uqduq tanqnymr maqpar ya ir-a lor. Guiqlanq maqpar ya shar lor. Maqngeur-a lawr de. Iqnan uqduq tanqnymr jav-awr nae aqdir ha jawrnan ngae nan navluf khawf ni, Aqda Miqyaer uqduq tanqnymr lafkhoer ya ir-awr ja jaceuq-eu tav, Kalizaq armur nae cawqcawq-eu tav, aqdirmaf mrpaq sarpaq-aer jeq tiqkawv lof gmler-awr nae baf-awr pi-awr tiqkawv lof ya mr-eu, tiqkawv lof ya mr nae ghoer-eu gaq lafkhoer ya mr daef ya mr mawr mae arlawr de. Khoermirnae, aerkhawf ni, tiqghaq navnav, uqduq tanq, jawrnan ngae taef ngar uqduq tanqnymr ir-awr nae yawqnan yawqnan ngaq-euq daefzir aqjox khawf pyeuf nya ma, ngar aqjeq mr aqjeq mr nya sar nya ma laer noeq mae. Maqngeur-a. Iqnan nae taf nar aqdirmaf mawrdo lafkhoer, nawr ngar Aqda Miqyaer uqduq tanqnymr pyeuf-eu ma. Tiqnan nae kof nan khawf ni, aqdirmaf Miqyaer-euq nuikhanr shirduq jaceuq duq hawr nae Miqyaer-euq saef bimawr lar paq ghae mae. Yawqnan navluf yawqyaf navluf Aqda Miqyaer-euq uqduq tanqnymr ya pyeuf mae arlawr de. Khoermirnae iqnan aqdirmaf heu tu taef-aer khoer tu taef-aer laer aryamq nae paercanr nae aqdirmaf-anr bae maqpar nyaeftaeq lar shaw mae arlawr de. Khoermirnae noeqmawr ma tiqghaq nav, aqkaqzaq uqduq tanqnymr maqjav gar jawr-eu deuq khawf ni jawr taef-a de ngeur mae lor. Tiqmir khanq navnav aqdir ir-eu maqyaef hawr nae tiqghaq nav gar mr dzaq-ir maqyaef khawf ni, iqnan nawr Aqda Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-awr nae, iqnan nawr Aqda Miqyaer naeq-aer tsoftsaf nya mae laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a lawr de. Khoermirnae iqnan aqdirmaf mawrdo heu Yawsanr Miqyaer jawrduq nae uqduq tanqnymr jawrduq bipyeuf kar-eu aqdirmaf noeq maqdov ngae tiqdui nav zanqler ngae, Yawsanr Miqyaer aqdirmaf lafkhoer cawba naeqlaf mae. Tiqgar nav aqcawq mirkhanq jawr shaqshaq-eu deuq maqaer de. Iqnan nawr ngar Aqda Miqyaer-anr ghoe nya mae laer lof-aer naeq mawf mir-a. Khoermirnae, heudeuq lafkhoer oeq kawv jav lafkhoer nyiq kawv tiqkawv nar, laer paer taq maeq-awr, nawmaf-euq ghawrmawr taq nawmaf maqngeur-a. Miqyaer-euq mae de, Miqyaer-euq mae. Or, maqsiq dzeurlar ngae-a, aqdir beu, ngaq ghawrmawr mir ngaq-anr jav ma-iq, ngar aqjeq janr khawf ngaq-anr jav ma, ngar aqjeq noeq khawf ngaq-anr jav ma, ngar aqjeq mr khawf ngaq-anr jav ma aer-eu, aerkhawf Jarlif heu tsanr lafkhoer aer-eu, iqnan aqdirmaf ghawrmawr maqngeur jeq, Miqyaer-euq ghawrmawr le. De mirnae, iqnan zaqdeuq tiqpov nav laer aerlar mae, aqyuif nyir aqdir ha bae, aqdir aqyawfmaf-anr aqma da pyeuf deuq siqnya mae, aqdirmaf aqyawfmaf-anr bawnaeq-awr nae bijawr nae bi lavsav huiq nar tiqpov nav lawr zaqdeuq, aqjeq aer-a, dawq gar ghov laer-a laf, ngar jav ma-iq, ngar jav ma, nawr ngar taq aer lar. Tiqpov nav aqdirmaf tsawrkhav deuq khawf lawr ngar jav nga laer lar, yawqkhar aer jeq bi aer lawr, ngar janr ma laer-iq. Iqnan khawf ni tiqpov nav Miqyaer nae aqdirmaf ngaq-anr jav ma-iq, ngaq-anr jav ma-iq laer tiqpov nav aqdir ha lof-aer khof le mir-a. Aerkhawf ni Jarlif tsanr lafkhoer aertaq lawr de, iqnan aqdirmaf yawdaef daef-eu aqdirmaf ghawrmawr taef maqngeur nga, aqyuif nyir-a. Aqda Miqyaer khawf aqdirmaf-anr bae ghaq mirnae, Miqyaer aqdirmaf-anr aqjox nae khanrshir nuima tsaq nga, Miqyaer aqgeujeq mawf nga laer aqdirmaf nuikhanr taef maqya geuf ni, Aqda Miqyaer nae khanrshir nuima tsaq jeq khawf ni yamr jeq pyeuf-eu nga lawr de. Aqsmq kawv tiqkawv lafkhoer, Miqyaer nae arpoeq bif-awr zeur tsaev ghaq-euq ma laer aer-a de, Miqyaer nae arpoeq bif-awr zeur tsaev le. Aq, iqnan aqdir arpoeq bawq hawr nya lawr de. Tseuvlar ngae pov nav aqdirmaf khawf noeq mir-a, ngaq lof-aer tsawrhaq deuq aqjeq gardanr sheuq-eu, ngar aqjeq janrnya-eu, Ngar jeq pyeuf nya-euq ngaq gardawv danr maqsiq-a laer-iq. Aerkhawf Jarlif teu khoer marjawv aertaq mya. Nawr ngar Aqda Miqyaer nae arpoeq bif-aer zeur tsaev taq le. Khoermirnae tiqpov nav aqcawq khawf aqdirma laer aerlar mae-awr, aqdui-aq taef maqngeur-eu. Nawr-aq aqjeq gardanr coeq tsawrhaq, nawr-aq teu aqjeq janrnya-eu, nawr lof-aer tsawrhaq teu aqjeq pyeuf nya laer tsawrhaq tiq ghaq nav yawnyir nyir-eu ngae nae bi aertaq-euq khoer nuima lafkhoer urtaq khoer huiqlar ngae keuvni ghawqshar shar ghae nae ngaq gharduq gardanr maqsiq nya laer noeq mae. Aerkhawf iqnan Miqyaer aer-eu nawq ghaq gharduq gardanr sheuq mae. Miqyaer aqdirma arpoeq bif nae zeur taq-awr nae Sanqpaq Yeqsur darkaq lafkhaq lafyaf khoertav tafsaef khoer-aq, iqnan aqdirmaf gharduq siqbuir lanma maqbi ur gharduq, nawq-anr yawmuiq par bijawr gharduq nawq-anr zeur khof laf nae bijawr laf mae. Khoermirnae iqnan daq daq nar, nawr ngar arpoeq baw tsawrhaq pyeuflar-eu ma de. Khoermirnae tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav tiqdeuq nav aqyawfmaf maqya Miqyaer dawqkawq maqya gaq-eu Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf gharduq council laer maqsiq nya-eu baqdanae, aqyawfmaf mawrdo arnav poeq laer maqsiq nya-eu baqdanae, yawqha mawrdo yawqha lavcawv-eu, dzaqcawv-eu, mrcawv-eu uqtaf, aqcawq-anr khawf lavcawv-awr nae lavsaef mawf-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-a yawqha mawrdo-awr nae aqcawq mawrdo arnav poeq laer maqsiq nya mirnae, khoermirnae iqnan nae taf nar, aqdui-aq Miqyaer nae ngaq mawrdo hawr nawq mawrdo lafkhoer-aq Miqyaer nae zeur-euq arpoeq baw le ngar yawdaef daef-eu arpoeq baw ma laer heugar yadaef davlef-eu tiqzir lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer ngar arpoeq baw lar ma laer daef poeq kar-eu laer, iqnan aqdirmaf yawdaef daef poeq kar-eu arlawq. Iqkawv tiqkawv nar, nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq de. Aqdui lar ngae, tiqpawf nav-iq aqdui-aq aqnymr jeq lawr aqdirmaf, heuyaq lafkhoer aqgeujeq yawkawr, siq-eu yawkawr, gaq-ir yawkawr, muiq maqmuiq khawf ni khoerjeq ghae-a jeq-eu jeq ghae jeq-a, dawq heu arlawr gaq-ir yawkawr, taerkhaeq taef-ir yawkawr mae aqyuif nyir-awr. Mirnae iqnan aqdirmaf-euq aqjeq mr aqjeq sar-eu khawf dov-ir yawkawr, tsawrmyanr maqaer, yawmuiq jeq khawf dov-ir yawkawr, maqmuiq jeq khawf dov-ir yawkawr. Aerkhawf iqnan gar aer-eu, iqnan aqdirmaf Miqyaer nae bae-euq lof-aer, iqnan aqdirmaf yawdaef daef-eu Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni de. Iqnan aqdirmaf Miqyaer-euq nuikhanr shir nuima tsaq-awr nae, Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni daef maqlor. Miqyaer tsawrmyanr lavcawv-iq lor, Miqyaer tsawrmyanr lavmuiq-iq lor. Iqnan aqdirmaf yawqha Kalizaq, Miqyaer-euq zaq laer kurluf-eu mir-a. Aerkhawf ni iqnan armyav pov Miqyaer tsawrmyanr lavcawv le laf, lavmuiq le laf, iqnan aqdirmaf sharnoeq paq mae ghaq. Aqdirmaf mr-eu shar-eu jeq heu, ngaq-euq tiqzir heu, nawq-eu tsawrmyanr aqjox bidov le. Hawr nae Miqyaer tsawrmyanr aqjox bidov ni, Miqyaer zaq maqaer khawf ni yawqnan nav Miqyaer daqlaq gaq-ir lor, Miqyaer maqcan tae lor laer, iqnan nawr ngar mr-eu shar-eu jeq kawv, iqnan ngaq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer maeqnan can tae-awr nae, ngar tiqzir Miqyaer-anr bae jan-awr nae ngar shir ngae keuv Miqyaer jan ma nar, iqnan aqdirmaf mr-eu shar-eu jeq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbi cawv ni, Miqyaer-euq saef khanqsaer dov-a ni mrpaq ghae mae aqyuif nyir. Khoermirnae, nawr ngar tiqkawv lof-aer laejae-awr, yawqnan navluf laejae mr-eu jeq ya pyeuf mae arlawr de. Khoermirnae, iqnan lafkhoer yawqha navluf ghaq heulof bimawf mir arlawr de. Iqnan aqdirmaf-euq mawrdo Miqyaer aqdirmaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae, tsawrhaq yar yawqha nav ghawqshaq gaq-eu baqdanae, khoerngae baqzir lafkhoer duqtanq nymr, saqpar saeq-awr taef, sanqpaq Sawrlarmoq taef, Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef jav-eu khawf iqnan nawr ngar, aqgeu mirkhanq jawr-eu khawf ni, aqgeu yamq-anr jawr-eu khawf ni-euq, nawq daefzir ngaq daefzir aqgeu tuq jawr khawf ni Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-awr nae Miqyaer-euq saeqkhanq laer dov-a ni, Miqyaer-euq sanqmyav aqdirmaf lafkhoer jawrluf mae laer khoermirnae, aqyuif nyir deuq-or, iqnan nawq-eu lafkhoer aqgeu dzaeq nae lavzanq lar lavshaq taq-eu khawf ni, Miqyaer aer-eu nawq Miqyaer nawq nae jawr nya mae, ngaq nae jawr nya mae de. Khoermirnae Miqyaer naqkhanr shir nuima tsaqni Miqyaer nae bidaef poeqlof daef nyani, aqdirmaf yawdaef daef kar-eu laer, aqkaqzaq yawqghaq navluf lafkhoer aqgeu mirkhanq jawr khawf Miqyaer nawmaf nae jawr nae bosav nya mae laer, iqnan khawf heumyav lafkhoer taef-aer nawmaf nae dawqcawq puq ma. Aqdirmaf aqkar pov ya joer baw laer yawqha navluf khof-eu ma de.